fahk ke srihpen emptiness lasr. Aluhl luhn insiyacsr. Kuh pwacnwacng kuht tuhkuh nuh ke pacl se inge in ahkfuhlwactye kom, in suk kom, in fahng nuh sum tuh kom God. God moul se ma orwaclah kuhsrao ac pacl uh. Creator se, Potter se ma luhmwekuhtlac mihsenge. Kuht oacna in luhmah se lom mihsenge, Pahpah. Kuht ngwetwack in pahng nuh sum, Pahpah. Nwacklah emptiness luhn insiyacsr. Kuht invite Holy Spirit lom in wi kuht, Pahpah. Elos nuh kwewa suc ma srackna oasr ke inkacnek lalos in tuhkuh in wi ahkfuhlwactye kom ke pacl se inge, Pahpah. In wi kaksakihn kom. In oruh puhsren kaksak lalos nuh sum, srui lalos nuh sum, Pahpah. Kuht ngwetwack in weluhlos pac, Pahpah, ke inkacnek lalos. Safely guidance lalos in sun kuht pac. Kuht nuh kwewa in tuhkweni in ma sefanna in ngwetwack nuh sum. Ke kom pa srihpac lasr nuh kwewa ma tuhkuh nuh inse inge, ma utyak nuh lun auditorium se inge, Pahpah. Kuht ngwetwack in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum. Kuloh pac kaclos nuh kwewa suc ma tune in in wi kuht pac ke online ke pacl se inge, Pahpah. Weluhlos, nga etuh muh elos enenuh kom pac oacna kuht. Elos enenuh kom pac kuh in fill the spot. Nwacklah acn ma aluhl kaclos ingacn. Kahs moul lom in weluhlos ke pacl se inge, Pahpah. Kuht ngwetwack nuh sum. Met liki kuht pac continue fahsr lasr nuh sum ke lwen se mihsenge inge, Pahpah. Kuht luhngse ngwetwack in sang kuloh na ma luhlahp nuh sum. Ke kuht sun lwen sasuc se ma kom orwaclah nuh sesr, ahksasucyelah nguhnasr kuht in tuhkuh in kaksakihn kom, kuht in fellowship nuh sum, Pahpah. Kuloh ma luhlahp ke kom make us closer nuh sum, Pahpah. Oacna ke kom fahk muh, kom tilac orekuht kuht mwet kuhlwacnsap lom. Kuht ma nuhtum, kuht kawuck lom mihsenge, kom ahkfototoyelah nuh sesr. Kuloh ma luhlahp, Pahpah, ke kahs lom kom use in ahkkweye kuht. Kom ikacslah ma nuh kwewa ma Pahpah el fahk nuh sum, kom fahk nuh sesr. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum, Pahpah, ke ma inge. Kuloh kaksakihn kom. Lah kom orwaclah fototo se lasr nuh sum mihsenge. Kuloh na ma luhlahp, Pahpah. Is thirsty of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Is my cup filling up and make me whole. Is my cup, Lord. Ikacslah nuh sel, sang nuh sel elan nwacklah, sang nuh sel elan liye. El etuh emptiness in kom, el etuh kom pa luhlah kom in sang nuh sel. Kom fin tiac sang, kom fin tiac ikacslah, tiac kuh in nwacklah. Ma lom pa ip se ingacn, kom na pa luhlah uh. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no Sang cup lom an. Sang cup lom an nuh sel. Fin kom empty, fin kom oacna nga, oasr emptiness la, oasr ma soenna nwacnwaclah, sang cup lom an nuh sel in nwacnwaclah. Come and quench. ke pacl se kom mihsenge kuht in worship kom. In oasr pacl se kuht in kuh in onkakihn ine. Sang kuhiyacsr in onkakihn, ac fuhlwactlacna se inge Pahpah. Kuloh ma luhlahp nuh sum. Kuloh ma luhlahp nuh sum Pahpah. Nga inge. Here I am. Here I am, Lord. Here I am. I give all myself to you. Here I am. Here I am, Lord. Here I am. Thank you. Let your spirit move in me. Here I am. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuloh nuh sin God ke oasr lom tacn mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke tuhkuh lom an. Kuht in tuhkweni ahkfuhlwactye sefanna. Pa srihpac lasr mihsenge uh, kuh pa srihpac lasr lwen nuh kwewa ma God El oraclah kuht moulyak sun lwen sasuc se inge. Kuht tiacna moulyak ke etuh lasr sifacna, kuh lasr sifacna, ma kuht planiyac, programiyac kuht in oruh ke lwen se mihsenge inge. Ngan fahk na pwacye lah wacngihn. Luhngse se luhn God nuh sesr, srihpac sefanna luhn God nuh sesr, God se ma orekuhtlac kuht luhmahl mihsenge. El oraclah srihpac lasr uh kuht in kaksakihn. El kuht muhtwaclihk, el ahksasucyelah nguhnasr ke lotu sac. Kuh met liki kuht mutullac, monglac lal pa kuht eis ke fong sac. Lah kom puhla waik, lah kom puhla ngal, meac oasr in kom, God El ahkmutulye kom lah kom sun lwen sasuc se inge. Kuht tiacna, ma scientist ac oraclah ma kuht in mutullac ke ao se inge, muhtahlihk ke ao se inge, tiacna. Ma nuh kwewa God El programiyac nuh sihk kom. God El akiyac ma nuh kwewa oasr met liki kuht. Akwuck luhn God nuh sesr uh, kuht tiacna etuh. Liye lasr uh tiacna oacna liye lal uh, plwacn lasr uh tiac pacna apkuhran nuh ke plwacn luhn God nuh sesr mihsenge fahlac. Ke kom lohng kahs luhn God mihsenge, wo kom in etuh lah God El luhngse kom. Yohk luhngse luhn God nuh sum. Pwacnwacng kom oasr mihsenge. Kom lun lohm uh, kom ma fiu pac ke pacl se inge, luhngse luhn God tiacna tui nuh sesr ke lwen nuh kwewa. Kuht wi pacna mwet ma tiacna ahkos luhngse luhn God uh sun mahlwem se inge, sun lwen sasuc se inge. Mwet oruh luhngse la, oruh na luhngse la, tiacna luhngse porongo kahs luhn God uh, tiacna luhngse ukwe inkacnek luhn God uh, tuh eltahl srackna moul. Arlac yohklac pac ma mwe insewowo nuh selos pac, oruh eltahl koflah ngwetwack pac nuh sin God. Eltahl muh fal ngan tiac suk God, oasr tari ma nga enenuh. Srackna puhkantwen. Tuh kom in etuh lah ma nuh kwewa ac muhlwesrlac oacna. Faht uh ac sokwack ma se, cheese kuh meac ma oan ye faht uh ac muhlwesrlac. Ma nuh kwewa ac wacngihnlac. Mwe kahsruhp ma lasr nuh kwewa ac wacngihnlac. Tuh oruh kuht tuhkuh na mihsenge kuht in kaksakihn God. Kaksakihn God ke ma oasr yurum. Kaksakihn God ke kihtin ma oasr yurum. Ke pacl lal Ifac tuh ma kom ne fin on soko orek, nuhnak muhnahs lohng kahs ke on inge. Nga kahsrwe kom siyuck ke nuhnak muhnahs. Lohng kahs ke on inge. Mweyen luhngse luhn God pa tuhkuh ke kahs inge. Luhngse luhn God pa puhsren kahs ma kuht onkakihn inge. Lihksreni lihpsre kahs inge. Kuht tiacna tuhkuh in muhta ngalis kom se. Kuht Tiacna tuhkuh in muhta liye ke kahto kuh fin tuhkuh lwelah uh. Kuht tiacna tuhkuh in ange. Tiac pacna, kom fin tiacna tuhkuh in lohng kahs luhn God, sruhnguhlah mwesahs. Mwesahs sruhnguhlah, kom kuh in tifoklac som. Tiacna kalyeyuck kom, kom in tuhkuh nuh in se inge. Mweyen mwet ma suk kahs luhn God uh pa tuhkuh nuh in se inge uh. Mwet ma suk in tuhkuh ahkfuhlwactye God uh, lohng lihpsre puhsren God uh pa tuhkuh nuh in se inge uh. Kom fin motko muh kom tiacna ahkolah kuh in lihpsre God, kuh mwena, tiac pacna arulacna yohk srihpac kom in tuhkuh ahkolah kuh in liye lah Father's Day mihsenge. Ma se ma yohk srihpac uh pa Father's Day se lasr inkuhsrao inge. Wacngihn mwet ac pahngpahng pahpah sahyacn pahpah se inkuhsrao inge. Pwacyena pahpah sefanna. Pwacyena pahpah sefanna kuht ahkfuhlwactye. Ma nuh kwewa kom ahko nuh ke lwen se mihsenge inge, let it melt. Tiacna arulacna yohk srihpac. Kahs luhn God ma pwacnwacng us kom me ke nuh ke lwen se mihsenge inge. Ke pacl lal Adam Eve, komtahl etuh lah eltahl sramsram sin God. Forward forma sramsram like very close person eltahl sramsram nuh se. Relationship lal Adam Eve arulacna very close nuh sin God. Na pacl se na ma eltahl tuhnlac ke seahkostwen laltahl na ma eltahl like a stranger. Loesuhlihk kuhtuh inmahsrlon. Na mihsenge, God El orwaclah kuht tilac mwet servant se Lal. Kuht tiacna servant. Jisus El fahk muh, puk luhn John 15:15. Kahs kuh in liye. Kuht tilac mwet kuhlwacnsap se, kuht ma se, kuht kawuck se luhn God mihsenge. Kuht arulacna fototo eni. Upaclac fototo se oreklac nuh sesr mihsenge. Mweyen mwet kuhlwacnsap se el tiac kuh in, master se el tiac kuh in fahkwack nohfohn na ma nuh sin mwet kuhlwacnsap se kuh servant se lal. Fin nga pa master se, Lear pa mwet kuhlwacnsap se, nga tiac fahk nohfohn na ma nuh sel Lear. Kuhtuh na pa nga fahk uh. Na oruh, God El ekuhllah, Jisus El fahk muh, mihsenge kom tilac mwet kuhlwacnsap se. Kom kawuck se. Ke kawuck se lom kom sukohsohk kuh in tuh nge ma el ma, nge ma el ma. Kom luhngse muhta fahk ma nuh sin kawuck lom. Na oacpacna mihsenge, kawuck se, kom kawuck se luhn God, amen? Kom oasr rights lom, kom sukohsohk kuh in sramsram. Ikacklah nuh sum kom in sramsram nuh sin God. Pacl nuh kwewa kom ahkolah kom in sramsram nuh sin God uh. Ikacklah nuh sum kom in meditate ke puhsren on, puhsren kahs luhn God, pacl nuh kwewa kom ahkolah. Tiacna ikacklah nuh sum kom kuht ma, kuht ma na tari kuht ma. Mwet oruh ma ke akwuck. Mwet oruh in akwuck se pa oruh, srihpac akwuck se pa oruh, kom oruh ma wacngihn nuhnkweyuck. Oruh ma ke insiom nohfohn na nuh sin God. Pruhe, sang insiom pruhe nuh sin God. Kom pa puhlakihn wo kac. God El use Nguhn Muhtahl in mwe kahsruh, kawuck, ac teacher se nuh sesr. Pwacnwacng invite the Holy Spirit, ac tuhkuh oacna ke kom siyuck an. Emptiness lom an acnwacnwaclah. Kom fin sang nuh sin God, acnwacnwaclah acn se ma lal ke ingacn. Nga sifilpac fahk nuh sum, sruhnguhlah mwesahs. Kom fin tiacna tuhkuh in lohng, mwesahs sruhnguhlah. Kom fin tuhkuh in lohng, sang nuh sin God. Ikacslah insiom nuh sin God. Pa inge srihpac lasr mihsenge uh. Pa inge srihpac lasr mihsenge ma nga ke tahfuh nuh sesr nuh kwewa music. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke oasr lom tacl. Sifilpac on. handshake one more time. Ke nga tiac etuh fuhkah lutu, ahsor tuhkuh, nga tiacna kuh kac. Nga suk kahsruh suc nga tiacna eis. Nga esam El na suc pacl lasr. O liki wo, Nga etuh lah journey luhn kais sie, fahsruh luhn kais sie nuh kwewa lun lohm uh, kuh ma online, fahsruh luhn mwet nuh kwewa tiacna fihsrwacsr. Kuht nuh kwewa fahsruh, journey lasr uh tiacna fihsrwacsr. Pacl se ma kuht konwacack inkacnek pwacye se ac moul, fahsr tukun inkacnek se inge, pacl se ma kuht ukwe kahlwem se inge, tiacna fihsrwacsr journey lasr. Nga puhlakihn lah tiacna fihsrwacsr journey luhk nuh mihsenge. Nga etuh muh kom tiac pacna fihsrwacsr fahsruh nuh mihsenge. Kuloh nuh sin God lah kom tiac lohsr mihsenge. Sang nuh sin God. Sruokyac nuh sacn, El wi kom. El tiacna nihkihn lah upac nuh sum. El etuh. El etuh na pwacye. El etuh met liki kom puhlakihn. Hallelujah. luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke kom ahkonak, ke kom ahkenganye kuhtyak. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Kom etuh luhpan upac inkacnek lasr ke fahsruh se lasr inge. Kom nuhna etuh met liki kuhtuhsr inge. Lwelah in sang kuloh kaksakihn kom. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Wolacna lom pa pwacnwacng kuhtuhsr mihsenge uh. Kuht ngwetacng in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum Pahpah. Usot glory, honor ma lom. Ma lom pa ma se inge Pahpah. Puhsra nuh kwewa inge ma lom. Insiyac nuh kwewa inge ma nuh sum. Tuhng luhn kais sie ma nuh sum Pahpah. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Kuloh ke Holy Spirit lom Pahpah. Kuht ngwetacng in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum. Tuh luhngse lom ma tiacna tui in wi kuht lwen nuh kwewa, kuht ngwetacng in fahk kuloh. Kaksakihn kom ke ma inge Pahpah. Wi ma wiyacsr, sucu lasr nuh kwewa ma tiac wi kuht ke pacl se inge Pahpah. Kom etuh acn elos oasr we. Kuht siyuck kaclos pac ke tuhkweni lasr ke pacl se inge Pahpah. Kuht intercede insiyacsr, pruhe lasr nuh selos pac in ahkkweyelos pac Pahpah. Elos finne muhta in meoa, enenyenga, acn in mwet mas. Pahpah, kom pa healer se. Kom pa creator se, kom etuh acn nuh kwewa elos oasr we. Kuht pahng nuh sum ke pacl se inge in weluhlos. Wolacna lom, elos in puhlakihn, oacna ke kuht puhlakihn onkakihn nuh sum inge. Kuloh, kaksakihn kom Pahpah. Hallelujah. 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 O God Pahpah Muhtahl, kuloh kaksakihn kom. Kuloh ma luhlahp nuh sum Pahpah. Kuloh ma luhlahp, fin oasr kahs se sahyacn kuloh ma luhlahp Pahpah, kuht luhngse orekmakihn nuh sum. Srui luhlahp lasr, wolacna ma kom oruh kuht puhlakihn Pahpah. Kuht ngwetacng in fahk kuloh. Usot nuh sum ke pacl se inge Pahpah. Kuloh kaksakihn kom. Glory ma nuh sum. Puhsren kaksak lasr ma nuh sum Pahpah. Give you. Kuht usot nohfohn na Pahpah. Insiyacsr nohfohn na nuh sum in usot nuh sum. Srui ma luhlahp lasr Pahpah. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Ke ma kom use muhtuhn insiyac nuh kwewa nuh pacl se inge nuh sum. Kuloh kaksakihn kom. Met liki kuht ac fahsr nuh met, kuht ngwetacng nuh sum in wi fahk kuloh. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. And nga etuh muh kuht nohfohn na se inge puhlakihn wolacna luhn God ke lwen nuh kwewa. Amen. Kom fin puhla ma upac se ke moul lom an ke lwen nuh kwewa, etuh lah kom ac puhla wolacna luhn God. Mweyen God El wi kom. Mweyen kom ma nuhtin God, pwacnwacng kom puhlakihn ma se ingacn. Kom ma nuhtin God, pwacnwacng ma se ingacn kom puhlakihn. Na oruh wolacna luhn God ac fahsrwek na oruh. Olwelah se pa inge luhn God nuh sesr nohfohn na. Komtacl etuh? Komtacl srackna etuh lah olwelah se luhn God nuh sesr nohfohn na, nuh sin tuhlihk nahtuhl luhlahlfongi? God El tiac usot ma ahluhkwelah kuhiyom. Komtacl etuh lah promise se pa ingacn? Wolacna luhn God uh, kom ac puhlakihn. Puhlakihn lwen nuh kwewa. Kom kuhtanglah ma se, sie sifilpac sikyak. Pahpah Lucng El etuh. Liye ke Pahpah Lucng El wo, El etuh met liki El fahsrwek nuh yurum. El etuh met liki ac sikyak nuh sesr. Kuloh kaksakihn God ke pacl se inge, mihsenge, kain in mongo pa kom tuh kang inge. Kain in recipe tolu pa kuht ac kang mihsenge. Kuht ac nihm kof, na kuht ac nihm kof, na kuht ac nihm kof. Kuht ac nihm kof, na kuht ac nihm kof, na kuht ac nihm kof. Kuht in muh tiac sifilpac ma in kahsrwe kuht. Recipe tolu ke kof pa kuht ac kuht mihsenge. Tuh met liki recipe tolu inge muhtwacwacack fahsruh, ac kais sie fahsr. Kain se ma kom ac tuhfal, ma se tok uh kuht ac kang uh. In ahktuhfal. Kuht nohfohn na tuhkuh oraclah pacl mwe sang lasr uh, met liki kuht muhtwacwacack eis. Fahsruh na met uh kuht orek mwe sang. pacl. Ongaiyac pucspucs oan met inek luhk, wacngihn na ilyac luhk kac. Mwe lwen luhk ac fah tari, nga fah wi kom, ac kahs lal liyac witness sac. Hallelujah. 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 Glory ma lom Pahpah, kuloh ma luhlahp. Praise the Lord. Ingena kuht fah ahkolah nuh ke recipe se met ma tuhkuh pacl in deliver kahs luhn God pa inge. Kuht ac muhtwacwacack ke ma se ma mahtuh wo atac uh in som met. Na fahsr nuh ke ma se ma fuhsr wo atac uh. Oacna sie ikacklah pacl uh, pacl in message. Mihsenge kuht ac lohng message tolu. Message tolu pa inge, kuht ac sang na minit 5 na. Fin ahluhkwelah, komtahl siyuck in kuhlahk pomtacl. Mweyen eltahl ac tiac tui, eltahl tiac pac etuh lah piac minit 5. Pacl se eltahl tu lwen se inge uh, minit 30 pa minit 2. Na oruh fin minit 5 komtahl kuhlahk pomtacl, na eltahl ac etuh na tui. Message. Oacna sie nga sang. Pwacye, muhsahl ma. Nga pahngon el pwacye mahtuh, tuhkuh tok uh pa tuhkuh. Praise the Lord. Happy Father's Day. Sun pahpah inge. Praise the Lord. Nga engan ngan wi kom ke pacl se inge. Mweyen pacl nuh kwewa ma kuht tuhkweni in alu nuh sin God uh, ac pacl in engan se lasr. Mweyen wacngihn ma ac sot engan nuh sum sahyacn God lom uh. Kuht tiac tuhkuh in muhta se inge in tiac, wacngihn pacl in tiac lasr. Kuht tuhlihk nuhtin God, El God lasr, kuht tuhkuh in alu nuh sel. Ac alu nuh sin God lasr uh in spirit and in truth. Ke kom luhlahlfongi muh kom tuhlihk se nuhtin God uh, kom etuh tari lah, kom etuh tari lah kom alu fuhkah nuh sin God. Kuht sramsram ke in spirit, mweyen kom tiac kuh in alu nuh sin God, wacngihn Nguhn luhn God in kom. Wacngihn ma orek alu nuh sin God, wacngihn Nguhn luhn God. Tiacna tuhkuh, kom fin nuhnkuh muh kom arlac lahlmwetmwet, kom suhmaht, kom kuh in alu nuh sin God without the Holy Spirit, kom tahfonglac. Tuh ke kom oasr in se inge, kom receive tari Christ, Nguhn luhn God El ac sot nuh sum as mwe sang se nuh sum, yohk liki mwe sang nuh kwewa facluh kuh in offer nuh sum. Wo liki na kain in mwe sang nuh kwewa ma facluh ac kuh in usot lom. So sang luhn tuhlihk nuhtum an, parents, happy Father's Day. Sang luhn tuhlihk nuhtum an, ma se ma yohk srihpac emet ah, Jesus Christ. Wacngihn ma yohk liki. Kuht kuh in orek mongo sang ros lal. Sang mwe color an nuh ke insifacl, tiacna ke mwe mongo. Pa ma se ma nga kom kuh in oruh wo emet nuh sin tuhlihk nahtuhsr sucu lasr uh, ac sie mwet finne el enemy se lom, pa kom in oruh elan etuh Jesus Christ, elan receive Jesus Christ as Lord and Savior. Happy Father's Day. And pahpah, ma se inge ma kunuhk kom. Ma se inge ma nuh sihk kom, kuht in sramsram ke Happy Father's Day. Meac kom sang luhn sucu lom an ke Happy Father's Day? Ac ma ma tiac God, ma ma tiac kahs luhn God, tiac Nguhn luhn God, el ac muhlweslac, el ac wacngihnlac. Oruh tuh in oasr Jesus Christ. Mweyen Leum El fahk ke John sapta 17, moul ma pahtpaht pa in etuh kom God moul sefanna, ac Wen nuhtum Jesus Christ. This is life. Pa inge moul luhk kom uh. Nga kom enenuh in kahlwem ke lah in Christ Jesus muhkwena nga kom moul. Mweyen kuht kuh in physically alive, yet spiritually dead. Kom etuh tari, kuht nuh kwewa isuslac tuh na kuht mwet koluk tari. Not because you did something, but because you are from Adam and Eve. Mwet luo ma sruhnga ac lain God emet ah, Adam, Eve, pa ingacn mwet pahpah tuhmuhk ninac kiyom. Na pwacnwacng kom soenna oruh, kom tiac kahlwem kac lah mwet na puhs pacl uh tiacna care ke elan auliyak ac pacptaislac, mweyen el nuhnkuh muh wacngihn ma koluk lal. Pwacye, wacngihn ma koluk, pwacye sel, wacngihn ma koluk lal ke nuhnak lal an. But ye muhtuhn God el enemy se. Na pwacnwacng Leum el tuhkuh ke inkacnek se ma Pahpah, God Pahpah, God Wen, ac God Nguhn Muhtahl plwacn inge, el tuhkuh ke srihpac se ingacn, ke srihpen akwucki tari, el ac misac tuh nga kom in kuh in moul. Na fin wacngihn Jisus Kraist, wacngihn moul. Nga oruh in fihsracsr nuh sesr mwet ma kahs Kosrae nga inge, meac moul ma pahtpaht? Meac moul ma pahtpaht? Tuh kuhtuh muhtwacwacack ke nga tuh, ke kom tuh ma, ke nga tuh lutlut, okay, high school, college, ac tiac kuh in topuklah. Meac moul ma pahtpaht? Jesus Christ. The way, the truth, and the life. Na nga tun se inge, kuloh. Kahs luhn God, pacl nuh kwewa nga tou napkin uh na nga esamwack mwet, oasr mwet inse inge arulacna nuhnkweyuc. Kuh pacna in oasr emet uh, nga tiac fahk ingacn. Nga muh mwet inge enenuh in guilty kuhtuh, tiac na guilty atacn ngwetngwet lah. Nga orekmakihnlah nohfohn na napkin inge. Praise the Lord. Now, mwe lutlut luhk kom uh, kom fin oasr ke Wednesday ah, nga share kuhtuh srihk ma se, oacna in ma na mihsenge in kuh in tuhkuh. Happy Father's Day. Lwelah pahpah nuh kwewa in kahlwem kac lah ma kunacl elan oruh, tuhlihk nahtuhl, el ac tuhlihk nahtuhl, sucu lal an in etuh lah ma sefanna srihkuhtlac liki God lasr uh pa ma koluk. Wacngihn sie ma ac fah srihkuhtlac liki God lasr uh, ma koluk muhkwena. Ke muhtwacwacack ah ma koluk, sie ahkos liki ke oruh na luhngse la, meac kom oruh mihsenge? Happy Father's Day. Ma nuh sum kom in lohng from a father, suc ma muhta in koluk la, suc ma muhta in wacngihnlac finsrak la, ac ke luhngkuhlwacng ac pahkotwen luhn God, el use finsrak se luhk ke moul ma pahtpaht in Jesus Christ. Tiac ma kunac, ngan kuh in liye lah piac tuhlihk nuhtihk uh mihsenge, meac tuhlihk nuhtihk an oasr kac, meac finsrak laltahl nuh ke moul ma pahtpaht. You have to answer this. Piac tuhlihk nuhtum an? Eltahl ac som nuh yac tukun acn se inge? Tukun facluh se inge eltahl som nuh yac? Na pahpah, fin tuhlihk nahtuhsr inge fahk happy Father's Day, then lwelah kuht in inge. Moul ma pahtpaht oasr in Christ Jesus muhkwena. Pa inge luhngse se ma yohk emet nga kom kuh in show nuh sin tuhlihk nahtuhsr uh, mweyen pa oreklac nuh sesr inge. Nga kom fin luhngse tuhlihk nahtuhsr uh, tiac kuhtwena mwe sang. Tiac kuhtwena ma kuht ac orwaclah ma ac wacngihnlac, wi na facluh wacngihnlac. Enenuh in Jesus Christ muhkwena. Now, lohng ahkwoye. Fahk luhk uh tiac mwe ahkkolukye kom. Fahk luhk uh oacna ke God El fahk ma El fahk nuh sin mwet uh, ac mwet pahluh fahk oacna ke God El fahk an, ma in molwelah. Pacl nuh kwewa God El fahk ma nuh ke molwelah nuh sesr uh. So fin ma se ma srihkuhtlac liki God lasr uh pa sin, then enenuh in wacngihn sin ke moul lasr uh. Mwet na ekahsr pa ma amen inge. Ac mwet sahyac, kom ac muhtana ke ma koluk. Hallelujah. All right. Ikacslah puk nuhtum an nuh ke lohng Hoekyak, sapta 25. And nga wi kom pruhe wi, nga lena, nga kom pruhe wi, kuht fah som nuh ke Hoekyak 25. Pahpah, ac fuhkah oreyac sie mwet ma oacwacack lah isuslac tuh na koluk tari? Ac fuhkah kuht in kuh in pahngon kom God lasr, Pahpah tuhmasr? Kuht tiac kuh in konwacack, ke kahs lom kuht tiac kuh in konwacack ke sie mwet el sifacna orwaclah. A kahs lom ahkkahlwemye nuh sesr, pa inge luhngse lom nuh sesr uh. Kom na luhngse suhpwacma Wen se inge misac kacsr, a kom ikacslah kuht in kuh in kahlwem kac lah meac se kuht enenuh inge. As kuht nuh kwewa isuslac nuh ke ma koluk, kahs lom ahkkahlwemye, for all men sin and fall short of the glory of God, and the wages of sin, nuh ke moul luhn mwet se, is death. So Pahpah, kom oraclah inkacnek se inge, lwelah facluh nuh kwewa in kuh in lohng mihsenge se inge, ke Happy Father's Day se inge, pahpah nuh kwewa in kuh in suhpwaclah nuh sin mwet nuh kwewa ma kuh in lohng mihsenge lah moul ma pahtpaht ke luhngse luhn God oreklac tari. Jesus el oraclah. Wen nuhtin God, Wen sacohk nuhtin God el oraclah. So mwet nuh kwewa enenuh in kuh in lohng pahpah. Ke kuht tuhkuh in alu nuh sum uh, fal kuht nuh kwewa in lohng. Kuhtuh sesr eis tari Christ Jesus. Kuhtuh soenna oasr kac, pahpah, meac kuht oruh ke mwet soenna oasr inge? Kuht etuh tari lah ma kunacsr ke Leum el kunac kuht inge, go ye therefore preach and baptize elos suc ma luhlahlfongi. Pa inge ma kunacsr. Kuht tiac tuhkuh ke Sacnri Bible study muhkwena, kuh ke tuhkweni se ma kuht oraclah akiyac inge, wacngihn ma koluk kac, tuhsruhktuh pahpah kuht in etuh moul luhn mwet uh pa sacohk ke met sum uh. Kom luhngse mwet uh yohk liki ma nuh kwewa ma kom oraclah. Acn pa inge ma kunacsr kuht in fahk nuh seltahl, tuh elos in kuh in etuh lah moul ma pahtpaht oasr in Christ Jesus muhkwena. Kuloh ma luhlahp nuh sum pahpah, ke tuhlihk srihsrihk, mwet fuhsr, ninac, pahpah, pahpah nuh kwewa se inge, nga wi in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum. Acn kuh in etuh lah tuhkweni se inge kom oasr yohrohsr. Tuh acn ma luo tolu tuhkweni we kom oasr inmahsrlon. Acn pahpah, mwe ma kuht in oruh ma kuht oruh kom fin wacngihn. Kuht fin tiac kuh pahpah in akihlen presence lom ke nguhn in muhta yohrohsr inge, mwe meac ma kuht oruh inge. Kuht pahngon kom pahpah ke srihpen suwohswohs se ma kuht eis inge tuhkuh ke luhlahlfongi lasr ke ma Leum el oraclah. Glory, honor, praises nuh kwewa nuh sum pahpah, God fuhlwactlacna lasr, ke ma inge nuh kwewa. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Kom kuh in engan, kom luhman engan kuhtuh. Pacl nuh kwewa kom tuhkuh nuh ke tuhkweni luhn mwet luhlahlfongi, mwet tuhkuh stress. Mwet tuhkuh oruh in liyeyuck lah upac nuh sum, kuht nohfohnna tuhkuh upac. Pa kuht nuh kwewa tuhkuh ke ma sefanna, Jesus. Ac kuht tuhkuh luhlahlfongi lah inel oasr finsrak lasr in deliverance in oasr, in kuh in eklac ma kuht tuhkuh kac. Praise the Lord. Okay, kuht som nuh ke Ekyek sapta 25. Nga lohng muh minit na 5 utuckuh luhk. Kom tiac etuh lah nga pa loeslac met sramsram lah facluh. But finne lututacng kuht fah tari wona. Nga sa. Hallelujah. Glory nuh kwewa nuh sin God. Tuhlihk nuhtin God, kuh kom kuh in fahk, praise the Lord? Kom kuh in fahk kuloh nuh sin Pahpah? Kuh kom kuh in liye tuh na Pahpah el wo nuh sum? Kom kuh in liye muh el wo nuh sum? Kom kuh in etuh lah el ahkolah in moli kom lah mihsenge nuh tok ac ma pahtpaht? Kom etuh lah kom fin tari facluh, kom ac muhta yohrohl ma pahtpaht? Ac kom etuh lah ma nuh ke ma Leum el oraclah kom luhlahlfongi ingacn? Ac tiac ke kuhtwena orekma wo luhk kom. Wo nuh sihk kom. Ac wo nuh sin mwet nuh kwewa ma kuh in lohng ac luhlahlfongi lah wacngihn sie inkacnek nuh yurin God. El muhkwena Jesus Christ. Hallelujah. Ekyek 25, nuhnak muhnahs kuht som nuh kac. Nuhnak muhnahs kuloh wen kuhtuh srihk. Nga muh nga oasr ke kuht ac tuhkweni som nuh ke fuhs 6. Elos rit lasr uh. Kuht ac kuh in oasr lah. Ekyek 25 fuhs 6. Ma se nga finsrak muh kuht in liye lah ma se ma srihkuhtlac liki God uh, yohk srihpac na pwacye kuht in kahlwem kac lah sin. Acn lohng ahkwoye nuh ke ma se inge, ye muhtuhn Moses, Israel mwet nuh kwewa, sramsram soko inge sikyak, acn nga finsrak muh kuht in kuh in sruokyac. Ekyek 25. Oasr met, kuh in oasr met uh? All right, nga riti sano kom ten. Oh. 6. Kom kahlwem ke lah kuht oasr ke puk mahtuh, kom kahlwem ke lah srackna Moses pa inge. 6, fuhs 6. 25, fuhs 6. All right. Now, mwet nuh kwewa nuhnak muhnahs rit, kuht ac fahlah nuh ke, let's see. Kuht fahlah na nuh ke 9. 6 nuh ke 9. Kuh in, mwet nuh kwewa kuh in tuhkweni rit, kom kuh in liye, kom fin kuh in liye wi kuht, mwet nuh kwewa rit. Rit. All right, na, fahk uh pa inge. Moul in ma koluk pa misac. Sramsram soko inge tuhkuh in kahsrwe kuht, kuht in kuh in sifilpac lohacng nuh kac, lah kuht kuh in pihlesruh pac tuhkweni lasr uh. Ma koluk ma oasr ke moul lasr uh kuht tuhkuh alu uh, enenuh in address-iyuck. Tiac kuh in fihlfihllac muhtwacn se mukul se in soenna pahyuck tuhkweni muhta, kuh ekihn tuhkweni. Pa inge ma God El fahk muh fornication, el tiac enenuh in oasr ke ma kuht oruh. Wacngihn room luhn nuhnak luhn mwet ke ma se inge. Kuht fin fuhlwelah in inge, wacngihn srihpen alu lasr nuh sin God uh. Mweyen kuht ahkfuhlwactye sin, yohk liki ma muhtahl ma God El akiyac. Kom kuh in kahlwem ke lah meac nga fahk uh? Seriousness luhn ma se inge, pa oruh Phinehas el uniyac muhtwacn se inge mukul se. Ye muhtuhn mwet nuh kwewa, pihlesruh, pihlesruh masap luhn God, pihlesruh mwet kol. Suc utyak alu, ac nuhnkuh muh oasr suwohs lal, elan muhtana ke luhngse lal, oruh na ma el luhngse an, finne tiac fal nuh ke ma God El fahk uh. Suc sesr, ac nga wi mwet nuh kwewa oasr ke acn se inge. Suc sesr nuhnkuh muh oasr suwohs lasr, kuht in oruh na ma kuht oruh, finne koluk, kuht tiacna misac, oruh ma sis. Ma kom tiacna kahlwem kac, kuht misac tari ke kuht orekma inge. Kuht separated liki God lasr uh tari. Ac ma kuht oruh ma na nuh sesr muhkwena. Ma na nuh ye muhtuhn mwet. Kuht tiac alu nuh sin God ke kuht fuhlwelah in pa inge moul lasr uh. Pa kom liye, God El God muhtahl. Enenuh kuht in muhtahl. Ac kom liye, God El God luhngkuhlwacng ac pahkotwen, El soano kuht kuht in eklac. Although ke sramsram soko inge, mwet 24,000 misac ke koluk luhn alu nuh ke ma srolwaclah, ac pahyuck sin mwet ma God El tiac fuhlwelah. Pa inge ma kuht enenuh kuht in liye mihsenge. Pa inge ma kuht enenuh kuht in akihlen. Mweyen kuht fin pahlah kuht in fahsr na alu, ma nuh kwewa wo, mwet uh pacptaislac, kahs luhn God el preachiyucki. Wo na kahs uh. Kuht lohng kahs arulacna kahlwem. Tuh oasr sin in u se inge, tuh wacngihn srihpen ma nuh kwewa. Kuht etuh orwaclah muh ma lasr kuht in sulaclah ma kuht oruh, finne God El muh tiac wo. Ahkosyuck fin lah muh. Praise the Lord. God El luhngse kuht. Wacngihn kuhtuh srihk ma lohsr kac. Wacngihn sefanna mwet tiac kuh in etuh lah meac nga fahk ke God El luhngse kuht uh. Ma na pwacye se. Kuht share tari ke 1 John sapta 3, fuhs 1 nuh ke 3. Liye luhpan luhngse luhn God nuh sihk kom uh. Meac kuht ac liye ke an, kuht ac liye fuhkah? El pahngon kuht tuhlihk nahtuhl. Ke meac? Ke wo lasr? Ke koluk lasr. When while we were yet sinners, Christ died for us. Wacngihn rum in nuhnuhnkuh ke mwe sramsram uh. A rum in auliyak, rum in forlah. Ke srihpen luhngse se pa tuhkuh inge. Kuhtuh pacl uh, ohiyac lasr uh kuh facsin lasr mwet Kosrae oraclah kahs in kai luhn God kuh parents nuh sesr uh, el tuhkuh ma sruhngwacyuck se. But pa inge ono nuh ke koluk lasr uh, kahs luhn God. Na pwacnwacng nga arulacna finsrak muh kuht in kuh in sruokyac, kuht in kuh in lohng mwe lutlut uh, ac akihlen moul lasr uh pacl nuh kwewa lah kuht oasr ah. Kom nuhnkuh muh nga tun se inge sramsram yohklen waclihk inge, mweyen nga perfect. Nga oacna mwet nuh kwewa enenuh God luhk uh. Nga oacna mwet nuh kwewa enenuh Holy Spirit in kuh in kolyuc. Ngan kuh in fahsr fal nuh ke luhngse lal. Mweyen without him, nga muhta nuh ke luhngse luhk. Ac finne nga tahfonglac, nga nuhnkuh muh wo ma nuh kwewa. Nga tilac sramsram. Kuh sang se pahsan luhn Jisus. Engan ac, mweyen wacngihn ma devil el kiacpwe kom kac, ac tulokihn kowi. Ma nuh kwewa luhn ingacn, God El sot tari kuh, kom in kuhtangucllah. Kom in ma moul mihsenge, lutu, nuh tok, ac ma pahtpaht. God El luhngse kom. Kom sacohk sin God. Finne wen se nahtuhl, wen kuloh, wen sacohk, el fuhlwelah misac, nga kom in moul. Happy Father's Day. God El oruh tuh kom in pahpah se ma kuh in kol tuhlihk nuhtum an, sucu lom an nuh yohrohl. El oruh tuh sucu nohfohn se ingacn, ke God El luhngse lal inge, El tiac muh kom na, El oruh in sucu nohfohn sacn. Ac El tiac oruh in fihl se, El nuh ke fihl se ingacn, nuh ke fihl se ingacn, nuh ke fihl se ingacn. Our God is a good God. God luhk kom el God na wowo se luhngse kuht. Wacngihn se lwen El tiac luhngse kuht. Wacngihn se lwen God El tiac luhngse kuht. Kuht koflah in konwacack lah kuht. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuhlihk nuhtin God, kom tiac etuh lah meac? Nga arulacna yohk na pwacye ngan luhk ke nga liye muhtuhn mwet nuh kwewa. Nga pacl nuh kwewa ma ituckuh ngan tu met uh, nga kuloh nuh sin God mweyen nga etuh lah oasr finsrak luhk kom. Ac kuht muhta yurin God se ma muhkwena God, wacngihn pac sie sahyac. Ac kuht tuhkuh nuh ke acn se ma kuht ahksuwohsyeyuck. Pastor Lino el share ke Rom sapta 5 fuhs 1. Nuhnak muhnahs srihke lohng. Nga ke wi riti ma se inge. In ma engan luhk kom uh, ngan tiac fahk muhkwena moul in ma koluk se ma sikyak ke sramsram se inge uh, a ngan kuh in share nuh sum kom in kuh in lohng lah meac God El fahk ke kuht tuhkuh ekihn tuhlihk nahtuhl uh. Srihke lohng. Romans 5:1 el inge, inge, ke kuht ahksuwohsyeyucklac tari yurin God, kom meac? Kahs luhn God el pwacye, el nguhn, el moul. Inge, ke kuht ahksuwohsyeyucklac tari yurin God, ke srihpen tiac orekma lom an, tiac alu lom an, tiac pastor se inge, tiac pastor se ngo, kuh pastor wo atac, pastor tiac wo atac, oasr lasr kain se inge pac. Wo nuh sumtahl, oasr kain in pastor lomtahl. Kuhtuh arulacna fal, arlac kain se tu met inge, wo na. Na kuhtuh arlac fiyac, arlac fat. Tuh kom liye pa inge kuhlwacng luhn God nuh sum uh, finne ingena atac wo na. Mweyen tiac arlac atac pa kom tuhkuh kac an. Kahs luhn God ma El share nuh sum an, kom in ahkfuhlwactye, mweyen God El akmuhsraellah ke Nguhn Lal, elan oruh kuhlwacnsap se inge. Upac tuh God El oraclah, El ahksahfyelah. God El luhngse kom. All right. Inge, ke kuht ahksuwohsyeyucklac tari yurin God ke srihpen luhlahlfongi lasr, oasr mihslac lasr yurin God ke Leum lasr Jisus Kraist. Kuh kom kahlwem ke lah ma God El fahk uh muhkwena pwacye, ma mwet fahk, ma mwet nuhnkuh, ma facluh akiyac ke facsin kuh ke akwuck in lahlmwetmwet kuh pacna ke ma God El fahk uh. Kalmac se mweyen nga fahk muh wacngihn srihpac an, el tiac oasr ma facluh fahk wo, mweyen eltahl eis pacna ke principles ma God El fahk. But kom in kuh in kahlwem kac lah kom ahksuwohsyeyucklac, kom muhta se inge, tuhkuh fahsr wi alu, kom fahsr wi Bible study, oasr devotion lom ac sucu lom an, pacl in pruhe lom sifacna, pacl in pruhe lom sucu lom an. Mwet nuh kwewa ma muhta se inge mihsenge, enenuh in oasr pacl lom kom in pruhe in lohm sum. Lwen nuh kwewa enenuh in oasr devotion se inge luhn sucu lom an. Kom finne muhkwena, lwelah tuhlihk nuhtum an, mwet luhn lohm se ingacn in wi kom yang. Ke inen Jisus. Now, ke nga sramsram inge uh, nga ke oraclah kihtin fahk inge nuh ke 1 Corinth sapta 9. Nga ngihsre kom, kom in som nuh kac, in kuh in tahfwelah mwe sramsram luhk inge. Kom ac arlac, enenuh kom arlac kahlwem kac lah nga ke kom in kahlwem kac lah pacl nuh kwewa nga share uh, nga ke kom in lohacng kac lah wacngihn tahk se ma oreklac nuh ke ma nga share nuh sum inge. Kom fin tiac kahlwem kac, kom enenuh kom tahkihn. Kom enenuh kom tahkihn. El tuhkuh kahs luhn God, na kom fah, mweyen kom ne, kuht oruh nuh ke tuhlihk nuhtin God, kuht alsrengihsr kihtin riti kahs luhn God. Kom kuh na in tuhkuh na muhta na lohng message an fohlohklac, kom tiac etuh kuhtuh srihk lah. Nga fin tu lukun ma, mwet nuh kwewa tipuklac inge. Srihke fahk nuh sihk nohfohn na lah meac fwack ah. Puk. El tiac etuh. Efuh, okay ma. 1 Corinth sapta 9, fuhs 19. Hallelujah. Thank you, Lord. Go ahead. Kom ac rit loes. Fuhs 19 nuh ke 22, okay. Well, 19 nuh ke 22. Nuhnak muhnahs rit. Amen. 22. Tuh ngan kuh in. Praise the Lord. Mwe rit se inge el tuhkuh nuh ke, Pastor Lino el share ke devotion lasr uh lutu ah, nuh ke ma ma God El usot kom kuh ke an, in tiac mwe ahktuhkuhlkuhlye mwet ngiac. Now, oasr srihpac se oruh kuht ac lohng ma se inge mihsenge. Na nga ke kom in arulacna lohng kahlwem ke mihsenge ke nga ngihsre kom in kuh in lohng inge. Ke kahs luhn God pa inge, kom enenuh lohng na ma kahs luhn God. But mwe ngohsr se inge pa srihke liye nuh ke moul lom an, kom in orekmakihn pac nuh ke moul lom an. Nga mwet sukohsohk se, ac nga tiac mwet kohs luhn kuhtwena mwet. Tuhsruhktuh, nga sifacna oruh tuh ngan mwet kohs luhn mwet nuh kwewa, tuh ngan pwacn ma. Kahs se kom enenuh kom akihlen, kuht enenuh kuht in akihlen inge pa pwacn ma. Mwet pucspucs tuh elos in luhlahlfongi. Pwacn ma mwet pucspucs tuh elos in luhlahlfongi, tiac alu lom an, tiac pastor lom an, tiac akwuck luhn alu lom an, kuh tiac facsin lom an, ma inge nuh kwewa in kuh in etuh ke Christ Jesus. The way, the truth, and the life. Now, ke nga oasr inse inge, nga ke kom in lohng fahk se inge, ac esamyac in kuh in wi kuht pacl nuh kwewa. Nga sifacna oruh tuh ngan mwet kohs luhn mwet nuh kwewa, tuh ngan pwacn ma mwet pucspucs tuh elos in luhlahlfongi in Christ. Nga tahfuh ma se inge nuh sum kom in kahlwem kac. Kuht, nga na yohk, pa fahk lah ma inge fahk ke Protestant church, ac etawilac ke puk se inge suhmuhslah na. Wacngihnlac ma se inge sulpac fahk. Eltahl fin lain kuht ke water baptism, wacngihn akuhkuhin enenuh in sulpac orek. Mweyen kuht fahk lah tari lah kuht enenuh kihtin oruh oacna ke Leum El fahk uh. Tuhsruhktuh ke Paul el oruh inge, ngwetngwet lal Paul ke srihpen ma el suhmuhslah inge pa molwelah ma mwet uh tuhkuh. Na liye, nga share pac nuh sin mwet tari, fuhs ekahsr inge, kom tiac liye Pentecost lasr uh, fuhlwelah pastor ma in sramsram fahk ma eltahl ac fahk an, mwet som akuhkuhin nuh sin mwet. Mweyen eltahl tiac enenuh. Ma kuht ac fahk lah, kuht ac fahk lah, na kuht enenuh pac kihtin etuh pacl in tui ke fahk lasr uh. Kuht ac tuh kwaclah alu nuh ke ma sruhlwaclah. Kang ma kihsackihnyuck nuh sin ma sruhlwaclah. Kom kuh in sramsram yen nuh kwewa kom sramsram we an, finne mwet sruhi, oasr mwet ac muhta inge, pastor Marlon, sislah koluk ke meac, mweyen kuht sruhi kuh kuht sismohk kuht muhta. Kuh efuh kom sensenkihn ngan liye ac God? Meac kalmacn ma kom sensenkihn an? Kuh nga pa suhpwaclah nguhnum nuh in hell uh? Hey, met sulpac. Upac kihtin oraclah alu se inge ke mwet na muhta isrwacsr. Kuhtuh mwet uh ahkfuhlwactye kuht yohk liki God. Mweyen kuht pastor. Arulacna koluk ma se inge. Tiac kuh. El enenuh elan sahngweng sin God, ahkos masap luhn God an. El fin ukun nuh sihk nihmnihm lal an, el lus ahluhkwelah lus, mweyen God El liye. El fin ukun nuh sihk, nga tiac etuh kom fin muhta lohm uh, ekihn born again believer se, a moul lom an oasr in ma koluk, a kom tiac auliyak kac, ma koluk lom an God El liye, nga tiac liye. Mwet tahfonglac. Nga tiac kuh in liye ma koluk lom an. Nga tiac kuh in tuhkuh accuse kom ke ma koluk lom an. Tiac nga pa judge an. But kahs luhn God ma fahk muh ma koluk lom an ac kol komlac nuh ke misac, kom enenuh kom lohng. Praise the Lord. Now, ke srihpac se inge, nga ke oraclah ye muhtuhn mwet nuh kwewa pac ma kuh in finne mwet lasr ma, audience lasr ma tuhkuh live inge, in kuh in kahlwem kac. Kom suhkwacna lohng pastor luhn Protestant church inge ahkkolukye Pentecost ke el tuyak preach uh. Kuh kom kahlwem kac? Kom fohloyak lah nga fahk inge? Kuht muhkwena muhta fahk. Mweyen koluk pa kuht fahk, mweyen stuh pa kuht fahk, ao, el tiac kuh in orekmakihn puk luhn mwet fahk. Tuhsruhktuh sahflah kuht fahk lah tari. Pacl se inge, oacna ke Paul el oruh, el oruh tuh mwet uh in moullac. Mwet fuhkah se tuhkuh utyak wi kom lohng kahs luhn God, ac engan nuh ke ma God El fahk uh, ke kom, e, kuh kom wi alu yac? E, fom tel tuh suhmuhslah inem tel ke puk, wacngihn srihpac tui sramsram se inge. Kuht ac tiac ahkfuhlwactye, kuht ac tiac luhlahlfongi kac, kuht ac tiac preach nuh sin mwet ma se ingacn. A ma kuht ac oruh pa, kuht ac pwen mwet nuh kwewa in tuhkuh nuh yurin Jisus ke luhngse luhn God elan moullac. Wacngihn sie pa na Pentecost se sulpac enenuh in akuhkuhin nuh sin mwet ac fahk muh wo ma kuht oruh luhkweltahl. Ma luhn God pa ma se ingacn. Ma kuht oruh pa kuht sang nuh sin mwet nuh kwewa in kuh in lohng ke luhngse luhn God elos in moullac. Eklac mwet Jew se, eklac Gentile se, mwet muhnahs se kom eklac muhnahs, el kuh kom eklac kuh, el lahlmwetmwet kom eklac lahlmwetmwet, tuh kom in kuh in pwacnwacl ma ac kuhfasel ma nuh yurin Jisus. Kom kuh in sang sie pahs na kuh nuh Jisus. Mweyen pa inge message ma enenuh in fahsr yohrohsr, tuh mwet uh in moullac, ac mwet uh in tiac sifilpac kasrkuhsrak ke Pentecost. Pastor fahk ma inge. Eltahl tiacna nuhnuhnkuh kuht. Tuhsruhktuh ma kunacsr kuht in fahk muh, ac tiac orek inge, mweyen Leum el fahk muh pa inge oreyan. Na oruh kuht luti ma se ingacn, pa na ma kuht ac luti uh. Kuht ac tiac sifilpac inge. Liye, oruh oacna kuht, Pentecost, pacptaislac inge, mweyen Jisus el oruh inge, oruh oacna kuht, el fin tiac oruh inge, na el koluk tari. Kaliyacn 8. Tiac kom pa fahk an, Jisus pa fahk. Eh? Praise the Lord. Mwet nuh kwewa ma ke alu nuh sin God uh, ma wiom in Christ. Fuhlwelah luhn luhngse God. Fuhlwelah luhn moullac ke Jisus Christ. Mwet sulpac orekmakihn inen alu, kuh luti lasr uh, kuh fahk lasr uh, oruh kalilyac liki Jisus Christ. Kom tiac liye lah lasr uh, ac tulohkihnyac pac mwet in pacptaislac, ac tulohkihnyac pac mwet in sruhngalah luhlahlfongi. Mihsenge ke inen Jisus Christ, nga kom ac pruhe ke mwet nuh kwewa, mwet Kosrae, ac alu nuh kwewa ma fahkwack ke Jisus Christ. Mihsenge wacngihnlac sramsram ma fahk, fahlac liki oalosr fahk muh, eltahl koluk mweyen eltahl oruh inge. Pa kuht ac fuhlwelah kahs luhn God in pa molweltahl uh. Kuht ac fahk oacna ke Leum auliyak, mwet tuhma lutlut oruh, ac pacptaislac, mwet tuhma lutlut fahk. Jisus el fahk, kom enenuh kom sifilpac isuslac. Acn wacngihn sie pacl ac fal kuht in sifilpac inge. Mwet oruh oacna ke Protestant ekahsr inge oruh, eltahl tiac etuh ma. Wacngihn srihpacsr nuh kac. Mweyen kuht fahk lah tari lah pa inge position lasr uh. Kuht ac fahsr nuh ke ma God El fahk uh, ac kuht ac tiac ahkfuhlwactye ma eltahl fahk an, fin suhtuh, kuht ac fahkwack pacna lah suhtuh, but when it needs to be said, we will say it. It's not a preaching point. You don't win souls ke kom ahkkolukyeluhltahl an. Na nga lohng ke Paul el fahk inge, na nga lacna engan kac, mweyen lutiyuc me, ngan karihngihn fahk luhk uh in tiac ahktuhkuhlkuhlye mwet. A fahk luhk uh in pwacnwacng mwet se ke auliyak ac pacptaislac ke inen Jisus, luhn moul, mihsenge, nuh tok, ac ma pahtpaht ke inen Jisus. Pa inge luhngse, pa inge na pwacye luhngse luhk kom uh. Nga kom ac pruhe sel, pruhe kacltahl, ac kuht sramsram nuh seltahl ke ma God El fahk, kuht ac tiac sulpac nuhnuhnkuhltahl. Praise the Lord. Ma, nga tiac enenuh. Roll nohfohn se pa inge. Muhtuhn mwet fuhkah inge kuh sralep. Tuh pacl uh kuhlwacng luhn mwet inge nga enenuh ngan karihngihnyuck, ngan tiac tuhkuhlkuhlyak. Praise the Lord. Kuh kom luhman akihlen luhngse luhn God nuh sum uh? Kom liye ma se inge kuht tilac preach kahs luhn God, kuht preach Pentecost, atacn oruh lasr uh. Oacna kihtin mweyen mwet uh tiac liye kahlwem oacna kom, oruh fahk lasr uh tuh oacna in mwe nuhnuhnkuh se, and we don't want that. Kuht ke luhn moul ke srihpen Jisus Kraist el luhngse. Kuht tiac ke luhn tuhkuhlkuhlwack, mweyen kuht na fahk, na fahk, na fahk, na fahk, na fahk, na fahk. Kuht ac fahk nuh sel na muh Jisus el luhngse kom moullac. Praise the Lord. Kuh kom liye tuh God El wo nuh sum? Life lom uh, kom ac tiac sulpac forfor Pentecost wo liki mwet nuh kwewa. Kom ac Pentecost luhngse mwet nuh kwewa ke inen Jesus. Amen. Hallelujah. Glory to God. We God El wo nuh sihk kom. Tuhsruhktuh nga sifacna oruh tuh nga in mwet kohs luhn mwet nuh kwewa, tuh nga in pwacn ma mwet pucspucs, tuh elos in luhlahlfongi in Christ Jesus. That is our job. This is what we do. This is who we are. Mweyen ma Leum El fahk muh pa inge, ke srihpen gospel se inge, ke pa inge ma gospel se inge luti kuht uh, kuht ac fahsr kac. Kuht ac oruh oacna. Ke nga orekma yurin mwet Jew, nga moul oacna sie mwet Jew, tuh nga in kuhfa selos me. Pa inge srihpac luhk kom ah. Finne nga sifacna, nga tiac oan ye masap, kom etuh tari ke Paul el sruhmuhn nuh sin mwet Rom ke sapta 8 an, fuhs 2, ma ma masap tiac kuh in oraclah, pa nga kom tiac oasr kac. El oasr ke Rom sapta 8 fuhs 2 an, kom kuh in liye, luo tolu kuh. All right. Na, ke nga orekma yohrohlos suc oan ye masap, tuh nga in oacyacpac kuhfa selos me. In luhmahsacna, ke nga orekma yurin mwet sahyacn mwet Jew, nga moul oacna sie selos. Na kom mwet tahfonglac. Tiac kalmac pa kom utyak tuh eltahl sruhi na kom muhta weluhl eltahl sruhi. Tiac kuh in pa ingacn. Kom kuh in muhta yohrohl, kom fahkwacng nuh sel lah el luhngse kom. Jesus el luhngse kom. Kom tiac oraclah kom arulacna muhtahllah, kom tiac kuh in uti utyak yurin mwet. Kom oraclah kom sie mwet ma us pweng wo se inge ke Jesus Christ elan moullac. El fin muhta ke mwe kweok lal an, ke srihpen el koflah na auliyak ke sruhi kuh nimnim kuh lwesrihk kuh nuhnak koluk kuh orekma koluk ingacn, ke el kweok tari mwet sulpac oruh elan kweok, share nuh sel ma sefanna ma oruh el sukohsohklah an, Jesus Christ. Hallelujah. Kuloh ma luhlahp nuh sin Pahpah. Nga moul oacna sie selos, ac nga tiac fahsr tukun masap luhn mwet Jew, tuh nga in pwacn ma mwet sahyacn mwet Jew nuh ke moul. Tiac kalmacn ohiyac se inge, lohng ke kahs luhn God tuhkuh inge, nga seahkos masap luhn God. Tuh pwacye uh, nga oan ye masap luhn Christ, pa kom oasr kac an. Masap se ma ac kuh in oraclah sot nuh sum moul ma pahtpaht pa Jesus Christ. Na ahkos masap 10 ac, tiac pa ingacn ma sot moul uh. El ahkkahlwemye muhkwena sinfulness luhn ma koluk. Okay. Inmahsrlon mwet suc muhnahs in luhlahlfongi, nga oruh tuh nga in muhnahs oacna sie selos. Kom tuh liye kuhtuh pacl uh ma kuhlwacng luhn God nuh sesr el ikacslah ma kuht in etuh kahlwem kac inge. Kuht orekmakihn arulacna ahktuhkuhlkuhlyuck mwet uh. Mweyen kuht arlac etuhlac, kuht arlac Christianlac, kuht arlac wolac. Nuhnak muhnahs, kuht enenuh lwen na wowo se, fahk kuloh nuh sin pahpah nuh kwewa, mweyen lwen na wowo se pa inge, Happy Father's Day, el tuhkuh luti kom ma na pwacye se ma nga kom enenuh in muhtwacwacack oruh. Mwet nuh kwewa in kuh in moullac, tiac ke nuhnuhnkuh lasr, a ke luhngse luhn God. Ke el muhnahs an, mwet oruh in kahlwem lah el nihkihn lah, ikacslah puk nuhtum an nuh ke Orekma, na kom, ange, Orekma oasr tukun January. Na el nihkihn na kom, kuh kom nihkihn? Meac kom fahsr wi alu? Pa inge ma koluk kuht oruh inge. Na Israel inge, liye alu se kuh meac eltahl muhta oruh. Nga fahk Bible an, nuhnkuh som nuh ke mahlwem, inen mahlwem. So, nga kom ac tiac sulpac mukwikwi ingacn. El fin muhnahs, kom oruh in kahlwem sel lah el fin muhnahs, Nguhn luhn God el fin born again lah receive elan kuh in moullac. El fin nihkihn, el ac etwaclah. Praise the Lord. Glory to God. Sang se pahs luhn Jesus. Kom moullac, kom in tahfwelah pweng wo se inge, mwet uh in moullac. In oacna kom, oacna ke nga share nuh sumtahl inge. Nga lohngak lah, puhsra na puhkantwen muhtwacwacack na Kosrae tuhkuh nuh ke na wik tari ah, wik se na inge, nga lohngak tari, fahk se luhn mwet se inge, fahk se luhn mwet se ingo, fahk luhn mwet puhkantwen tari, ma wi uh kom alu, tuhlihk nuhtin God pa inge, fahk laltahl uh pa, nga pahkomuhta mweyen eltahl tiacna etuh. Kuh kom etuh lah kom fin moullac, wacngihn pahkomuhta lom nuh sin mwet inge, kom tiac oasr kuhtuh srihk ke ma God El fahk uh. Kom mwet ahkmas se. Kom mwet nyankuhsri ongaiyac luhn mwet ac God El tiac luhngse. Well, nga liye atil Pastor Kivan. Sapta 10 kom fah riti lah nohfohn na, tari nga tu in se inge, praise the Lord. Nga luhlahlfongi muh kom lohng kahs luhn God. Kuloh nuh sin God ke mwet nuh kwewa. Happy Father's Day. Kuloh nuh sin pahpah tuhmasr. Ac kuloh nuh sin ninac nuh kwewa ke kuht arlac kahto inge. Kuht tiacna liye kahto lasr uh, na pa omtahl oraclah kuht liye. Praise the Lord. Kuloh ma luhlahp. Praise the Lord. Kuloh ma luhlahp sin God ke moul luhk, kuh moul lasr nuh kwewa. Mwe engan se ingacn sifilpac inmahsrlowos, tu met uh inge tuh liye kais sie muhtana engan, kais sie muhtana kuh, arulacna fal na pwacye kuht in kuh in tuhkuh nuh in lohm uh, ahkolah, tuhkuh ke spirit in engan se. Mweyen kom ac ahkkweye mwet se wiom ingacn, mwet se siskom ingacn, ke oasr engan lom. Kuloh ma luhlahp ke nga liye expression of love ma sikyak, arulacna ahkkweye na pwacye. Kuht in kuh in liye ma srihsrihk ma kowos oruh. Arulacna fahkwack na pwacye luhngse lowos nuh sin ma wiyowos. Arulacna ahkkweye kuht, kuht in etuh lah kowos moulkihn ma luhngse luhn God. Kowos practice ma sap se ma God El use nuh sesr nohfohn. Pa ingacn ma sap sasuc. Ke ma srihsrihk kowos oruh inge, kowos in arulacna etuh lah it's gonna go a long way. Israsr se, handshake se, hug se ma kom oruh nuh sin kais sie, arulacna ahkkweye, arulacna ahkkweye kais sie. Ac ma ac som arulacna paht se pac pa ingacn. Ac oasr ahsrwelah se ke mwet uh, ke kuht fahsrwelihk uh. Oasr kena in sifilpac tuhkuh. Pa oruh el fahk muh, nik kowos pihlesruh tuhkweni luhn mwet luhlahlfongi. Mweyen pa ingacn ma pacl kom eis kuh pac lom, ahkkweyeyuck lom. Ac kais sie orekma srihsrihk nuh kwewa ma kowos oruh in fahkwack luhngse lowos ingacn, arulacna they go a long way. Arulacna kuh. Na nga kuh in, kuht, oacna ke pastor el fahk, kuht yucnlac mihsenge tuhkuh, arulacna kuloh nuh sin ninac ingacn kwewa, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa suc ma ahkkahlwemye luhngse lowos nuh sesr pac. Kuht finne, oacna ke pastor el fahk ah, wo atacsr, wo liki, kahto liki na met ah. Arulacna kahto liki na pac met ah. So praise God. Oacna ke pastor el fahk muh, oasr mwet inge, Tuh kom liye, enenuh kuh ma wacngihn ma nga fahk pac kacl tuh. Kom liye, ma se inge ahkpihsaclah pa inge. Ma na kowos nuh kwewa, ac nga tiacna orekmakihn. I just want to get even, eh? Praise God. Praise God. Kuloh nuh sin God ke kuht kuh in ahkenganye sie sin sie. Ma fal in orek pa ingacn. Arlac pacl ac Christian lasr uh, ni kuht, oacna ke pastor el fahk inge, ma kuht oruh ac ma etuh ma ye moul luhn mwet sahyac pac. Kuht in arulacna karihngihn pac. Mweyen kom fin liye ma nga kom oasr ke mihsenge uh, bottom line pa in kuh in use mwet, in kuh in kol ma mwet nuh ke moul se inge. Na kuhtwena orekma lom ma kom oruh, ma etuh ohiyac muhtuhn mwet uh pac, elos lah mwet. Na kom tiac luhngse in oasr ke acn se ingacn. Kom tiac luhngse in kom pa mwet se ma lohsrlah mwet liki molwelah luhn God. Praise God. Kom tiac liye nga muhlkuhnlah na pwacye lah lwen luhn Pahpah pa mihsenge. Nga muhlkuhnlah, oruh nga ahko ma sermon se luhk inge, fuhs ma, ne nga fah etuh, akihlen tok tuh na, lwen luhn Pahpah pa mihsenge inge. Na, finne, tuhsruhktuh ma se nga luhlahlfongi uh, kahs luhn God el ahkkweye, el wo pacl nuh kwewa. Amen. Na pwacnwacng nga som kuhtuhsrihk liki ma kuht expect nuh ke mihsenge, ma sikyak sruhmuhnyuck ke ohiyacn pahpah se nuh sin sucu lal. Kuh, tuh ma se na nga fahk kac pa, nga luhngse ahkkweye pahpah nuh kwewa ma oasr ke inkuhl uh, kuh ma wi kuht ke online, lah ma kunowos kais sie in tiac ahkahngonnye tuhlihk nuhtuwos, kuh sang false hope se nuh selos. A kowos in kuh in sang ma se ma ac pwacye, ac kaul, ac moul na tok ma pahtpaht nuh seltahl. Oacna ke kuht muhta fahk ke pacl na, legacy se ma kuht kuh in sang nuh sin tuhlihk nahtuhsr uh, kuh inheritance se ma kuht kuh in sang nuh sin tuhlihk nahtuhsr uh, pa kahs luhn God. In etuh ke God. In etuh ke Jesus. Jesus ke moul laltahl uh. Pa ingacn ma se kunuh kom as pahpah nuh ke sucu se. Kuht fin kuh in sang ma nuh kwewa sahyac, a wacngihn Jesus kac, wacngihn srihpac. Tuhsruhktuh Jesus, el kuh in, kom fin kuh in sang nuh sin tuhlihk nuhtum, pa ingacn ma se yohk emet ma kom kuh in oruh nuh sin sucu lom. In sang Jesus nuh ke moul lalos. So, praise God. Nga luhlahlfongi na pwacye lah kais sie suwos ma etuh ke luhngse luhn God, kowos sang luhngse se ingacn nuh sin tuhlihk nuhtuwos. Kowos luti ke enenuh se ingacn nuh sin tuhlihk nuhtuwos an tari. Pwacnwacng, ahkkweye kowos pahpah, pahpah nuh kwewa, kuh kowos suc ma ac pahpah lac pac, ma kunacsr kais sie pa in kuh in tuyak, tuyak ke pacl se inge, mweyen pacl arulacna upaclah, nga muh kuht nohfohn na etuh. Kuht fin tiac sang ma pwacye nuh sin tuhlihk nahtuhsr inge, na eltahl eis ke acn sahyac. Kom tiac luhngse mwet sahyac in sang kuhtwena ma ma ac tiac pwacye nuh sin tuhlihk nuhtum an. Kom luhngse, as a parent, as a father, kom in kuh in nwacklah tuhlihk nuhtum an ke ma pwacye luhn God. Pa ingacn ma se met, responsibility se met lasr kais sie, pa in sang Kraist nuh ke moul luhn tuhlihk nahtuhsr inge. Praise the Lord. Hallelujah. Nga luhngse muhtwacwacack ke kuht fahk muh moul luhn kuh, kuht in kuh in pwacn ma mwet nuh ke moul. Kuht in kuh in liye ke mwe rit se luhk ma nga share pac nuh mihsenge pa oasr ke Luke. Fin kuht kuh in som nuh ke Luke 9, fuhs 59 fani nuh ke 62. Luke 9, fuhs 59 nuh ke 62. Kuh fin kuht kuh in riti. Kuht tuhkweni rit. El fahk nuh sin sie pac mwet, Fahsruh, fahsr tukuk. Ac mwet sac fahk nuh sel, Lwelah nga in fohlohklac ac pikihnyac pahpah tuhmuhk ac met. Jisus el topuk ac fahk, Fihliyac nuh sin mwet misac pikihnyac. A kom fahlac ac sifilpac pacna tohkohsrahi luhn God. Sie pac mwet uh fahk, Nga ac fahsr tukum Leum, tuhsruhktuh lwelah nga in som ac wilkacs nuh sin sucu luhk ac met. Jisus el fahk nuh sel, Mwet se fin muhtwacwacack in puhkihn imac lal ke pahpah, a el tahpuhllac nuh tok, el tiac fal nuh ke tohkohsrahi luhn God. Praise God. But message na mihsenge pa kuht in kuh in liye fahsr tukuk, kuh ukweyuc. Ukweyuc, kahs luhn Jisus pa ingacn. Ke kuht nohfohn na etuh lah efuh kuh enenuh kuht in ukwe Jisus. Efuh kuh el fahk, mweyen Jisus pa inkacnek, pwacye, ac moul. Kuht nuh kwewa suc ma fahsr tohkohl, kuht ac kuh in konwacack harbor, kuht ac kuh in tuhkuh nuh ke safe harbor. Kuht nuh kwewa suc ma fahsr ke inkacnek, kuht ac kuh in etuh mweyen el pa pac kahlwem. El pa kahlwem, kuht ac liye inkacnek lasr, kuht kuh in fahsr. Tuhsruhktuh, kuht etuh lah pa ingacn ma message, pa ingacn kapihn sramsram, kuh pa ingacn kapihn orekma lasr uh, kuht in kuh in fahsr tukun Kraist. Kuht in kuh in tuhkuh. Kuht in kuh in tuhkuh wi Kraist. El fahk muh, tuhkuh, follow me. Mweyen wacngihn kuht tiac kuh in us kuhtwena inkacnek kuht in kuh in fahsr nuh ke in sun God. A el fahk muh el muhkwena pa inkacnek nuh yurin God uh. Na pwacnwacng, kuht enenuh kuht in kuh in tuhkuh. Kuht enenuh in kuh in fahsr tohkohl. Kuht enenuh kuht in kuh in lohng invitation se inge in tuhkuh nuh yohrohl, fahsr tohkohl. Ma nuh sin mwet nuh kwewa. Kuh kom etuh lah kom invited? Kom etuh lah el pahngon kom, kom in kuh in tuhkuh? Kom kahlwem kac? Kuh kom soenna etuh? Meac response lasr ke pahng se luhn Kraist nuh sesr inge? Meac top lasr kais sie? Kuht fin liye ke mwe rit se inge, tuh nuh sie sin mwet inge, el ke wi Kraist fahsr, tuhsruhktuh el ke som oraclah ma se met, el ke som oraclah elyah se lal met, fah el tuhkuh wi Kraist fahsr. Kuht fin liye, el fahk muh, ke el fahk muh, fahk nuh sin sie mwet, fahsr tukuk. Na mwet se fahk muh, Lord, let me first go and bury my father. Kuh pa inge kuht ac sang excuse, kuht arulacna wo ke ma se inge. Pacl nuh kwewa kuht kuh in konwacack sie ma ma ac oruh kuht in kuh in tiac tuhkuh nuh kac. Kuht fin liye tuh na, tiacna ma koluk se pa inge, in kuh in srihpac pacna wowo se pa inge, in kuh in puhkuhnyac Pahpah tuhmwacl fal muhtwacwacack ke orekma lal. Tuhsruhk ke Kraist el fahk inge, wacngihn excuse ma kom kuh in, ke kom lohngack ke pahng se inge kuh invitation se inge in tuhkuh nuh yohrohl, kom enenuh kom mukwi. Kom enenuh kom in tuhkuh nuh yohrohl. Wacngihn excuse lasr kais sie. A sie, el fahk muh, kuloh ngan som wi ikacslah. Kuloh ngan som wi ikacslah nuh sin mwet luhk, fah nga muhtwacwacack orekma lasr. Kom tiac motko tuh ma inge el sound familiar ke moul lasr uh. Kuht kena orwaclah, kuht kena ahkwoye kuhtlac, kuht kena orwaclah ma se met, met liki kuht tuhkuh nuh yurin Kraist. Kuht soano in kuht in mahtuhlah, kuht soano kuht in kuh in ma wolac, na kuht fah tuhkuh kuhlwacnsapuh God. A kena el fahk inge, el fahk muh, fahsruh, fahsr tukuk. Fahsruh, follow me. Kahs na fihsrwacsr se. Follow me. Mweyen ke kom tuhkuh an, kom ac weluhl fahsr, kom ac sruokyac inkacnek lal, kom ac sruokyac ohiyac lal. Pwacnwacng kom kuh in fahsr. Pwacnwacng kom in kuh in tuhkuh. Tuhkuh nuh yohrohl. Nga luhlahlfongi na pwacye lah kuht nohfohn na kais sie, kuht puhlakihn wo tari ma God El oruh ke moul lasr uh. Amen. Kuht kais sie nuh kwewa puhlakihn ma God El oruh ke moul lasr uh. Na ke kuht puhlakihn ma wo tari, a kuht srihke kuht in kuh in sang kuhtwena ohiyac in kosre kuhtlac kuht in kuh in orwaclah respond lasr nuh sin God. Oruh el fahk ke ma sahflahiyacn mwe rit se inge, ke fuhs 63 an, ke el fahk muh, wacngihn sie pac ma el ac saplakyang tari nuh ke orekma se inge, kuh fahsr tohkohl, a el sifilpac tahpuhllac in kuh in oruh ma luhngse lal, kuh in kuh in esam ohiyac lal ma el tuhkuh met liki el ilyak nuh ke moul se inge. Wacngihn room luhn sifilpac ngwetlah nuh tok. Ke kom tuhkuh nuh yurin Kraist uh, el fahk muh kom in sang ma nuh kwewa. Kom in oruh ke insiom nohfohn na. El se ma saplakyang tari, el enenuh elan focus, el enenuh elan tiac sifilpac tahpuhllac. Mweyen pacl se na ma el tahpuhllac, na el ac kuhruhlac liki fahsr lal. El ac go astray. Kuht liye ke moul lal suc Demas, suc ma kuht kuh in konwacack ke 2 Timothy sapta 4. Ke Paul el fahk muh Demas el fahsr luhkel, mweyen luhngse lal nuh ke ma luhn facluh se inge. Pa inge ma se ma oruh kuht kuh in ma koflah liki, kuht kuh in stray, mweyen luhngse se lasr nuh ke ma luhn facluh se inge srackpacna oasr yohrohsr. Fin srackpacna oasr yohrohsr, na arulacna fihsrwacsr kuht in kuh in stray, kuht in kuh in som ahluhkwelah. Liye moul lal suc muhtwacn kiyacl Lot ah. Utucklac el tari nuh ke molwelah, el kahsruhsr nuh ke moul tari. A ma se oan inel, luhngse se lal nuh ke ma met ah, ohiyac lal met ah, pwacnwacng El lose molwelah se. El eklac nuh ke ma se ma oan ke nuhnak lal ah. Kuht in kuh in liye lah pacl se ma pahngyak kuht inge, kuht enenuh kuht in likiyac ma nuh kwewa. Pacl se ma Jisus el fahk muh kuht in kuh in tuhkuh fahsr tohkohl inge, kuht likiyac ma nuh kwewa in kuh in tuhkuh fahsr tohkohl. Mweyen wacngihn sie ma ma ac sulpac oan ke agenda lasr uh, ke kuht eis kuhtyang tari nuh sin God. Kuht enenuh kuht in, with all our heart, kuht in kuh in eis kuhtyang nuh sin God. Mweyen kihtin ma luhlah sesr ingacn, pa oruh kuht kuh in ma tahfonglac, pa oruh kuht kuh in som. Oruh ke el fahk invitation se inge nuh sesr mihsenge uh, ac ke kuht etuh muh ma se kunacsr pa ingacn, ma se kunacn mwet nuh kwewa, pa in kuh in use. Oacna ke the Great Commission el fahk nuh sesr, kuht in kuh in som nuh fin facluh nohfohn, fahsrwelihk ac oruh tuh mwet uh in kuh in mwet tuhmuhk lutlut. Na kuht in pacptaiseloslac ke inen Pahpah, Wen, ac Nguhn Muhtahl. Ma se ingacn ma kunacsr nohfohn na. Na kuht fin oruh ma inge, oasr srackna oasr luhngse se lasr inge nuh ke ma luhn facluh. Na arulacna fihsracsr kuht in kuh in, oacna ke Demas sikyak nuh sel Demas, srackna el kuhlwacnsap, el kuhlwacnsap, a srackna oasr luhngse se lal nuh ke ma luhn facluh. Oasr mwet mihsenge ma oruh kuhlwacnsap la ma nuh ke elan kuh in kuhluckyak ke society se ingacn, elan kuh in akihlenyuck ke acn se ingacn. Oasr. Ac tiac pa ingacn ohiyac lasr uh. Mwet luhn God, el fahk muh, kom in tiac luhngse ma luhn facluh se inge. Mweyen mwe sruhngwacyuck se sin God pa ma pwacr luhn facluh se inge. Mwe sruhngwacyuck se sin God. Pwacnwacng kom in tiac luhngse ma luhn facl se inge. Ke kom eis kom yang tari nuh ke pahng se inge, kuh kom in kuh in follow Christ Jesus, kom likiyac ma nuh kwewa ac tuhkuh fahsr tohkohl. Pa ingacn ma kunacsr mihsenge uh. Pa ingacn pahng se. Lah nga kom ac, oacna ke Isaiah el fahk, nga inge suhpweyuclac, kuh nga kom ac oruh oacna ke mwet luo ma Jisus el fahk ke ma se inge. Kuht sang excuse. Ke el fahk kuht in tuhkuh, weluhl fahsr, kuh fahsr tohkohl, kuht ke orwaclah enenuh lasr met kuht fah tuhkuh. Ac sang fuhkah se ingacn? Ac sang fuhkah se luhn mwet luo ingacn? Arulacna ahkkahlwemye na pwacye nuhnak luhn mwet ingacn ke elos oasr ma met liki Kraist. Oasr ma elos likiyac ke moul lalos uh yohk liki Kraist. Pwacnwacng ke kuht tuhkuh mihsenge inge, lohng, kuh ahkolah in kuh in ahkfuhlwactye pac lwen luhn Pahpah, lwelah kuht in kuh pac in akihlen lah pa ingacn ma kuht kais sie oasr ke pahng se ingacn ma nuh sihk kom, kuht in kuh in tuhkuh. Invitation se ingacn ma luhk kom, kuht in kuh in tuhkuh na yurin Leum, tuhkuh na fahsr tohkohl. Mweyen ke kuht tuhkuh na yohrohl ingacn, kuht ac etuh ma luhngse lal, kuht ac etuh lah meac, kuht in muhtana tuhkuh na nuh yohrohl. Mweyen ke kom, ma ma kom surround-i kom lac kac ingacn, pa ingacn ma you will become like those things that you put in your life, you surround yourself with. Pa ingacn ma ac tuhkuh ke moul luhn sie mwet ma el tuhkuh na yurin Kraist. Pwacnwacng pahng se inge ma nuh sihk kom, top nuh ke an, respond uh ma pac nuh sihk kom. Lah, kalmac pa, kom finne pahngol tuhkuh nuh sum, na wacngihn ma kom oruh pac kac, kom tiac liye response pa ingacn. Fin pahngol tuhkuh nuh sum, na kom ahkos oruh, response pac pa ingacn. Na kuht kais sie pa sulaclah lah fuhkah topukyacn pahng se inge nuh sihk kom. Tuh ma se ma nga kom in kuh in liye na pwacye, kuht in liye sensen se ma el ahkkahlwemye ke fuhs 62. El inge, wacngihn sie ma sapluhkyang tari nuh ke orekma se inge, kuh ke plow se inge, ma tahpuhllac, ma fal nuh ke kingdom luhn God. Wow. Arulacna warning se pa inge nuh sihk kom. Lah kuht in arulacna sensenkihn ma se inge. Ke kuht eis kuhtyang, wacngihn pacl kuht in kuh in sifilpac tahpuhllac. Wacngihn room kom in kuh in sifilpac tahpuhllac. Mweyen kom ac oacna muhtwacn kiyacl Lot ah, kuh kom ac oacna Demas. Ke elos tahpuhllac, ke srihpen ma elos luhngse ingacn, tahpuhllac lalos uh, ma luhngse lalos pa oruh elos in kuh in tahpuhllac. Na pwacnwacng, kuht fin nuhnkuh muh kuht ac wi ilyak in kuh in kuhlwacnsapuh tohkohsrah se inge, kuh nuh ke kingdom luhn God, kuh kuht fin muh kuht fal, kuht fas, in kuh in ilyak nuh ke, kuht in tiacna nuhnkuh muh oasr pacl nga kom ac tahpuhllac. Kuht in tiacna nuhnkuh muh ac wona ke nga kom muhta ke kuhlwacnsap se inge, nuhnak luhk kom oasr ke pahs luhk kom ah, oasr ke ma nga kom oasr pac ke met ah. Kuht kuh in liye mihsenge, oasr mwet kuhlwacnsap ma sikyak pac tari ohiyac se lal Demas inge nuh se. Ke srihpen luhngse lalos nuh ke ma luhn facluh se inge, iseltahllah liki kuhlwacnsap lalos. Elos tilac oasr nuhnak lalos ke ma luhn God, a som yohk nuh ke ma luhn facluh se inge. Lwelah in kuh in sruokyac nuhnak lasr mihsenge, in kuh in akihkuhti lah kuht tiac enenuh in kuht in srihpac tahpuhl. Ac srihpac sefanna ma kuht ac kuh in tahpuhl, kuh srihpac ma oruh kuht in kuh in tahpuhl uh pa, srackna oasr ip se ingacn, srackna oasr ma se ingacn, luhngse se lom nuh ke ma luhn facl se inge, luhngse se lom nuh ke moul se ma kom oasr kac me. Kom in kuh in lwelah Kraist in kuh in kuhnauslah nohfohnna ma se ingacn, in kuh in ahkwoyeyuck ke process se luhn God ma El sanctify mwet Lal, in kuh in ahknwacsnwacsye kuhtlac, ahkmuhtahlye kuhtlac nuh sin God nuh ke orekma Lal. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Nguhn luhn God in kuh in ahkyohkye ma inge in kowos nuh kwewa lah pahng se inge kuht pahngyuck in kuh in tuhkuh follow. Liyacn se inge, kuht in follow, kuht in tiac fahsr met. Kuh in tiac nuhnkuh muh ma kuht oruh, luhngse lasr uh, pa ukok uh, pa ac orek uh, a kuht in kuh in liye ma God El kena ingacn, pa kuht ac ukwe ke Kraist, kuht fahsr tukun Kraist. Kuht in tiac fahsr met nuh kacl, a kuht in kuh in fahsr tohkohl. Etuh lah El pa inkacnek moul, pwacye. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kaksakihn God ma luhlahp ke kuht tuhkuh nuh ke pacl se inge pac in kuh in ahkkweye mwet nuh kwewa, ahkkweye pahpah nuh kwewa, lah ma na yohk se pa kunom ingacn, kom in kuh in tahfwelah sang God nuh ke moul luhn kais sie tuhlihk nuhtum kuh mwet se ma muhta in lohm sum. Sang God, pa ingacn responsibility se met lom uh. Kom in kuh in sang nuh ke moul luhn mwet yurum. Jesus in kuh in muhsahllah, el suc wen el oasr inel, oasr moul. El suc wacngihn wen inel, wacngihn moul. Sahflah. Praise the Lord. Lwelah ke speaker luo met inge eslah na pacl uh. Minit na 5 eltahl som na pacl uh. Speaker sahflah se inge, minit na 3 lom. Kuht ac sang nuh sin speaker sahflah se inge. Sislah koluk ma luo met inge panglah kain. Kuloh. Kuloh, praise God. Kuloh ke nga kuh in wi lwen mihsenge ke Sacnri se ma ahkfuhlwactyeyuck lal Father's Day mihsenge inge. Yohk lah ma kuht kuh in sruhmuhn mihsenge pac, nga luhngse pac share ke moul ke ma God El oraclah ke mihsenge inge. Suc puk se na ma tuhkuh nuh sihk in kuh in ahkkweye pahpah nuh kwewa. Ke pwacye mwet nuh kwewa kuh pac in lohng eis pac ke ma se inge ke puk luhn, nga muh Colossians sapta 3, fuhs 10. Pastor, Pastor. Okay. El sramsram ke ahkkahlwemye ma se inge, kuloh ma luhlahp Pastor Kevin. Pwacye Colossians sapta 3 fuhs 10 pa kom pahpah. Ke pahpah kom siyuck ahkkahlwemye. Okay, pwacye. Oh, okay. God bless. Ma se ma arulacna ahkkweye ke pa, pahpah nuh kwewa, kuht tuhkweni fahk, pahpah nuh kwewa lohng. Ninac nuh kwewa fahk, pahpah nuh kwewa in lohng. Friends, pahpah in fahk. Ke el sramsram ke puk se inge, nga luhngse ahkkweye mwet nuh kwewa ke point se inge, pahpah nuh kwewa in lohng. Pahpah nuh kwewa, ke Kraist el oasr sie mwe sang ma lacna wo na pwacye met pa pahpah se in kuh in convert el, lah in kuh in tuhkuh sel se. Nga pa inge mwe sang se ma pahpah nuh kwewa ma oasr mihsenge, ke kom eis Jisus nuh ke moul lom mihsenge uh, na oasr na pwacye suwohs lom, kuh na inge oasr authority lom in muh kuh in weack moul ma kom oasr ke pacl se inge. Mweyen kuht tiac kuh in fohlohkihn in kuh in fix past lasr uh nuh ke kuht in kuh in ahkfalye kuht. Ma sefanna ma oraclah pa, pahpah nuh kwewa, ke kom oasr in Kraist mihsenge uh, ma na kuh se pa ingacn kuht. Na pa nuh ke Colossians chapter 3. El muh meac? El muh meac? Pahpah, el sruhmuhn ke pahpah, kowos in Acn se ingacn pa ma se met pa pahpah. Ke el fahk lah mihsenge inge, address se inge pahpah, na el command, do not. Kom in tiac, kahs Kosrae nga tiacna arlac kahlwem kac muh ahkahngihn. Tuhsruhk kahs English uh nuh ke ma el ahkkahlwemye, pahpah nuh kwewa, kom in tiac mwe sensen se nuh sin sucu lom. Mweyen kom kuh pacna in pahpah se ma born again, ac kom mwe sensen nuh sin sucu lom. El fahk muh kom in tiac mwe ahkahngihn kalmac pa, kom in tiac ahkkweye tuhlihk nuhtum ingacn, ac ma se ingacn pa ahkmuhnahsyac. Kalmac pa kuh in sang finsrak lal ma, ahkkweye kom ke lutlut lom an, som kuh in tuhkuh fohlohk, ac orekma lah kuht kuh in mani, mweyen pacl lasr in kuh in mani. Fahk na tahfonglac se pa inge. Kuht in muh kuht in kuh in fohlohk in ke muh, ma se ma el fahk uh pa, mwet sang finsrak tahfonglac nuh sin tuhlihk uh muh, orekma lom an kuh in kahsrwe kom muh kom tiac fahk Kraist nuh ke moul lasr. Na pa nuh mihsenge kahs se na nga luhngse ahkkweye pahpah nuh kwewa, kom finne orekma tuhsruhk tiac orekma an pa finsrak uh. Kraist pa finsrak lasr nohfohn na pwacnwacng kuht kuh in sang nuh sin tuhlihk nahtuhsr nuh mihsenge. Kahs sikyak lasr nuh mihsenge pa hope. Moul lom an, pahpah nuh kwewa, mwe sang finsrak. El tiacna fahk muh pahpah nuh kwewa in perfect. Nga lohng ke Pastor Marlon el fahk inge lah, ma na pwacye se, upac nuh sesr, upac nuh sesr, upac nuh sesr, mweyen mwet Kosrae nuh kwewa etuh kuht lah kuht tiac mwet pwacye, mwet wo. Na kuht ac fahk uh mwet uh kuh in nuhnkuh pac, suc kom an kuh in fahk ma inge. Ma se ma oruh kuht kuh in fahkwack kac uh pa, kuht konwacack finsrak lasr muhkwena in Kraist. Tiac ke srihpen oraclah wo lasr. Tiac ke srihpen kuht pa se muhtuhn mwet uh. Upaclah kuht suhpwacr kuht pwacye nuh in kuht in tuyak fahk ma mihsenge. Na pwacnwacng nuhnak lom, kuhtuh pacl uh na in kuh in ma pwacye, kuhtuh pacl uh kom ac ke ukwe pac, tuhsruhk mihsenge nuh sin pahpah nuh kwewa ma wi kuht, Pastor Malan, Pastor Kevin ma wi mihsenge inge, kuht sramsram nuh sin pahpah nuh kwewa pac mihsenge. Pahpah nuh kwewa in kuh in mwe finsrak se. Kuht tuhkweni fahk, pahpah nuh kwewa in mwe finsrak se nuh sin sucu la. Na kom kuh in, pahpah nuh kwewa kuh in just drop it down in your heart. Na puhsrem el fuhkah nuh sin sucu lom an, tuhlihk nuhtum, muhtwacn kiyom, mwet nuh kwewa. Meac kom kuh in oruh kac, meac kom kuh in nahwom mihsenge, el fahk muh puhsrem in kuh in mwe sang finsrak nuh sin mwet nuh kwewa, kuht tuhkweni fahk amen. Ke kuht pa inge, this is the heart of the Father. Pahpah Lucng, pacl nuh kwewa el sot choice lom uh. Luhngse luhn Pahpah pac kom ac pahngon muh el tiac orek kunacl uh, tuhsruhk kom fin liye esam ke puk luhn Luke sapta 15, el fuhlwelah will lom uh kuh in sifacna oraclah choice lom. That's love. Ke prodigal son se inge pwacnwacng, kuht nohfohn na ke kuht lohng mihsenge inge, luhngse ahkkweye pahpah nuh kwewa mihsenge kuh in etuh lah pa inge. Kom tiac kuh in, tiacna pahngonyuck kuh in perfect. Kom pahngonyuck Kraist elan muhta in kom, kuh in muh kuh in sang Kraist nuh sin mwet nuh kwewa ma kuht connected nuh ke moul uh kuh in mihsenge. So pa inge kahs luhn God ma nga luhngse share uh, in kuh in ahkkweye pahpah nuh kwewa, na kuloh ma luhlahp nuh sin ninac nuh kwewa ma orwaclah lwen se mihsenge inge, pahpah nuh kwewa, arulacna ngwetwack na pwacye. Arulacna puhslac pahpah engan. Ac fuhkah fin lwen nuh kwewa kom ahkkahtoye pahpah se ingacn. Tiac Father's Day mihsenge na lutu na kom sruhnga oruh ma pahpah. Mwet wi Israel. Na Israel in yohk nuh. Tuh mihsenge mwet nuh kwewa kac, this is an ongoing thing sin pahpah nuh kwewa. Kom in som ne fohlohk uh sang finsrak. Kom in tiac wacngihn lohm ah, eltahl pe nga finsrak luhn pahtpaht fohlohk. Ma inge ma orwaclah ke srihpen kom tiacna sang finsrak, kom tiacna sang engan, kom tiacna sang kapihn sin mwet. Pwacnwacng mihsenge kahs luhn God pa fahk inge. Ke el ahkkahlwemye sesr inge pwacnwacng fal in kuh in ahkkweye kuht, fal in kuh in use luti pwacye. Ac finne fal pac in kai, na kuht nohfohn na tuhlihk nuhtin Pahpah Lucng, pwacnwacng enenuh in kai kuht, kai se nuh kwewa pac. Kuht tuhkweni fahk amen. So pa inge kahs luhk in kuh in ahkkweye mwet nuh kwewa ke lwen se mihsenge. God bless mwet nuh kwewa. Praise the Lord. Nga ahksahfyelah ma nga fahk ke kihtin pacl somlah ke 1 Corinth sapta 10 fuhs 32, 33. Nga riti sruhk nuh sum kom in lohng. 1 Corinth sapta 10 fuhs 32, 33 riti inge, Ohinge moul lowos in tiac mwe ahklokalokye mwet Jew, kuh mwet sahyacn mwet Jew, kuh mwet in church luhn God. Oruh oacna ke nga oruh, ke ma nuh kwewa nga oruh, nga srihke in ahkinsewowoye mwet nuh kwewa. Nga tiac nuhnkuh ke ma ac wo nuh sihk sifacna, a ke ma ac wo nuh sin mwet nuh kwewa, tuh elos fah kuh in moullac. Nga arulacna finsrak muh in pa inge ma kuht liye mihsenge ke nga muh nga responsible pac nuh ke fahk luhk uh, nuh ke insroin mwet nuh kwewa, tuh mihsenge nga ke in kahlwem lah pa inge ma nga kom ac fahsr ke mihsenge. Nga tiacna alelyac lah nga fahk lah tari ma nga fahk uh. Tuh fal tari sramsram in nuhnuhnkuh kuh orwaclah mwet tuhkuhlkuhlyak ke inge. Finsrak luhk kom uh pa, ma nga kom oasr kac uh, in pwacnwacng mwet uh kuh in moul ke inen Jisus. Na oacna ke Pastor Lino el fahk ingacn, el muhtwacwacack in lohm sesr uh, kuht enenuh in oruh. God bless you all. Kuloh. Praise the Lord. Kuloh ma luhlahp ke kahs luhn God ma kuht nohfohn na eis tari. Fin ma speaker tolu inge tuh fahk lah tuh fakihs kowi, elah in fakihs kowi, kai kowi, ahkkweye kom. Okay? Kuht nuh kwewa ahktuhkweni ahksahfyelah in Jesus' name. Amen. Oasr announcement, and then ahkkahlwemye ma luhn pacl uh.